Maranata. Yesu araje. Yesu araje. Maranatha. Umunsi w'umunezero kuri uyu munsi. Iyo ndiko nitegereza hano hagati, mbona abantu bose bamwe mwamwe mwa ni a special day. Imana ishimwe cyane. Amen. Nk'uko baduhaye akanya kugira ngo tuvuge ubutumwa bugufi bugufi, ariko ndanezerewe no kubona mu maso hanyu ingene ha brightinga. Numva mfise umunezero mwinshi ntangere. Ndabona hari ikintu we mu w'Imana ariko arakorera muri mwe. Amen. Ariko imbere yuko tujya imbere, kugira ngo turokore umwanya, reka twicishe bugufi, dusenge imitima yacu. Amen. Data mwiza, Muremyi w'ijuru n'isi, ikiyaga n'ibirimwo, izina ryawe niryubahwe. Turagushimiye aka kanya keza uduhaye ngo twumve amajambo yawe, kandi aka kanya tugomba kwibutsa no gukebura bene data bashiki bacu bagiye kubatizwa ko bamaze guca urubanza mu mitima yabo kubwo kwizera ijambo ryawe. Ndasabye ngo ubahezagire, kandi iri jambo rivuga rihezagire, rifasha ariko bararyumva bose, mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Muri make, nk'uko nabivuze kandi bambaye aka kanya, nagomba turabe amajambo makeya dusoma mu ijambo ry'Imana ashobora kuturongora muri aka kanya kuri uyu munsi w'umunezero ntangere. Nasaba ngo tujane namwe twihuta kugira ngo turabe iki ijambo ry'Imana ritubwira muri aka kanya. Come on. Ijambo ry'Imana rigufi tugomba turabire hamwe ridufasha kuri uno munsi niryo ngiye kuraba turatuganirire hamwe. Uyu munsi, nk'uko mubizi, dufise umunsi uhambaye, umunsi bene data wo muri twebwe bemeye amajambo y'Imana, maze uno munsi bakagomba gutangariza isi ko bagomba gukurikira Umwami wacu Yesu Kristo. Muri make, ikibazo ngiki: mbega kubatizwa niki? Iryo ni ijambo wo kwibaza, umuntu wese wo kwibaza mu mutima wiwe: kubatizwa bisobanura iki? Ijambo ry'Imana rifise inkomezi yo kutwigisha. Haravuga aya majambo mu gitabo cya Mariko 16, umurongo wa 15 tukageza 16. Hari amajambo meza cyane Yesu Kristo yabwiye intumwa ngo nizigende zigire gute? Zigisha amahanga yose, maze uwizera akagira gute? Azokizwa, ariko utizera amaze gutsindwa n'urubanza. Reka dusome aya majambo twihuta. Mariko 16, umurongo wa 15 kwera 16. Mariko, yes, arababarira ati: "Nimugende mujye mu bihugu byose, mubwire abaremwe bose ubutumwa bwiza. Uwizera akabatizwa azokizwa, ariko utizera azotsindwa n'urubanza." Maranata. Muri aya majambo tuca twumva ko igikorwa cyo kubatizwa kibonekera mu buryo bwo kumva ijambo ry'Imana, kibonekera mu buryo bwo kumva ijambo ry'Imana. Umuntu amaze kumva ijambo ry'Imana, akizera mu mutima, hanyuma agafata ingingo, agahamiriza isi n'ijuru ko abaye umukurikizi cyangwa ukurikira Yesu Kirisito. Rero kubatizwa ni ikimenyetso cyo kumva ijambo ry'Imana, hanyuma ukizera, nuko noneho ukabihamiriza ku mugaragaro, maze ukabitangariza ijuru n'isi kugiye gukurikira Kirisito. Maranata. Kabiri, kubatizwa ni ikimenyetso kitufasha kugira ngo dutahure kandi twongere tugere ikirenge mu cya Yesu Kirisito. Amen. Turavye ijambo ryaciye mu baririmbyi hano, nabo barakaruse amajambo ajanye n'uyu munsi. Nuko kubatizwa ni ukugera ikirenge mu cya Yesu Kirisito. Dusomye muri Matayo igice cya 3, umurongo wa 13, reka tube icyo hatubwira kugira ngo tubanguke. Matayo igice cya 3, umurongo wa 13. Icyo gihe Yesu ava i Galilaya ajya kuri Yorodani, aje kwa Yohana azanywe no kubatizwa nawe. Ariko Yohana agomba kumwangira ati: "Ko ari jewe nkwiye kubatizwa nawe, none uje kuri jewe?" Yesu aramwishyura ati: "Bikunde, kuko ari byo bidukwiye ngo dushitse ukugororoka kose." Buno aramukundira. Maranata! Yesu Kristo yaje kubatizwa ku ruzi Yorodani, maze Yohana, ko yarazi ko ari nkenge ngo ari mutoyi, aramenya Yesu ko ari umwana w'Imana kandi ahambaye, agira ubwoba ati: "Sinkwiye kubatiza wewe." Ariko Yesu hari ijambo aravuze ati: "Bikunde umbatize, kuko ari byo bibereye." Maranata! Ni nacyo gituma navuze nti kubatizwa ni ikimenyetso cyo kugera ikirenge mu cya Yesu Kristo. Amen. Umanutse hepfo kuri uyu murongo ukurikira, hari amajambo yandi atubwira. Yesu amaze kubatizwa acava mu mazi, maze ijuru riruguruka, abona Mpwemu w'Imana amanuka asa n'inuma amugwako. Buno rero ijwi riva mu ijuru riti: "Nguyu umwana wanjye nkunda akampimbara." Amena. Nagira ndababwire, bene data, uyu munsi mwe mwafashe ingingo kugira mujye mu mazi muvuke ubwa kabiri, ko ijambo ry'Imana tubwira muri Yohana 3 umurongo wa 5, uyu munsi ijuru rirugurutse, ijuru riravuze riti: "Ngaba abana banje nkunda kandi bakampimbara." Amena. Kuko niba Kristo yarapfuye maze tukamwizera, ko ijambo ry'Imana rivuga ngo abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana. Rero uno munsi turi abana b'Imana. None ko tubatizwe, mugiye kubatizwa, ijuru riruguruka, maze ijwi rive mu ijuru riti: "Ngaba abana banje nkunda bakampimbara." Nuko bene data, n'akanya kawe n'akanya kanje kumvira ijambo, ko ari ijambo ry'uburemere, ijambo ry'ubugingo, ijambo rishobora kugufasha. Usomye mu Bigarati igice cya 3 umurongo wa 26 n'27, hari amajambo avuga ko kubatizwa ni ukwambara Kristo. Amena. Maranata! Kubatizwa ni ukwambara Kristo. Uyu munsi mugiye kwambara Kristo, maze abababona mu mpanga zanyu baze kubona ubwiza bwa Kristo bubasayanganira. Haleluya! Singomba guteba mu makona, ndiko ndihuta cyane bivanye n'umwanya. Singomba guteba mu makona bivanye n'umwanya. Reka nibaze, uyu munsi hari ikibazo kizunguruka hirya no hino ngo: "Mbega nosubira kubatizwa ubugira kabiri?" Aho niho ngomba gusimbira. Hari amajambo menshi nari gusoma, imirongo myinshi ijanye no kubatiza, ariko mfise umwanya muto, ngomba kuwusamarayiza, ngomba kuwukoresha mu ncamake kugira tubandanye ibikorwa by'imbere. Reka dusomeho Amatayo nyene turi umurongo wa mbere, 3 umurongo wa 1. Yohana Umubatizi yigisha abatiza. Muri iyo minsi haza Yohana Umubatizi yigishiriza mu bugararwa bw'Iyudaya ati: "Nimwihane, kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi." Uyo ni we yavuzwe na Yesaya yavugishwa n'Imana ati: "Ijwi ry'usemerera mu bugaragwa ati: 'Nimutegure inzira y'Uhoraho, mugorore izibihamo ziwe.'" Ngomba umurongo wa 4. Yohana uyo imyambaro yiwe yari iy'ubwoya bw'ingamiya, yakenyeza umukanda w'urusato mu rukenyerero, indya ziwe zari inzige n'ubuki. Muri make nshaka kuvuga igikorwa cya Yohana. Yohana Umubatizi yasemerera mu bugaragwa, abwira abantu ngo bategure inzira z'ibihamo z'Uhoraho, bategure imitima yabo. Amajambo y'Imana bashyikako ngo barikama, bava hirya mu misozi itandukanye, baza kubatizwa na Yohana ku ruzi Yorodani. Amen. Uyu munsi ijambo ry'Imana, kuko ijambo ryabaye ku Bisirayeli, natwe ryatubereye akarorero. Uyu munsi kandi, nk'uko agakiza kava i Buyuda, niko kadushyitse ko nuko twumva amajambo y'Imana maze akaturongora kugira ngo atubere itara n'urumuri mu rugendo rwacu ruja mu ijoro. Yohana rero yabatiza kuri Yorodani, ngo abantu bava hirya mu misozi hirya baza kubatizwa na Yohana, nk'uko Yesu nawe yaje akabatizwa na Yohana. Ariko icyo ngomba kuvuga ni iki? Ngomba kuvuga kuri ijambo: mbega ntushobora kubatizwa ubugira kabiri? Reka tuje ku murongo wa 17. Abonye benshi bo mu Bafarisayo no mu Basadukayo bazanywe no kugira ngo babatize, arababaza ati: "Mwabana b'inzoka mwe, ninde yababuriye ngo muhunge uburake buzohoza? Nuko nimwame imbuto z'ukwihana." Amena. Aba Bafarisayo n'Abasadukayo nta mbuto z'ukwihana bari bafise, kandi aba bari abategetsi, abakozi bo mu itorero ry'Imana. Bavuga ngo bari mu itorero ry'Imana, ariko mvise ubutumwa Yohana ariko aravuga, nabo baza mu bandi. Abasadukayo baraza nabo ngo babatizwe na Yohana. Aba byari ibihangange mu itorero. Maranata! Ninde atazi aba basadukayo nyine bari bameze? Abasadukayo, Abafarisayo, abo Yesu yishe indyarya, bakora uburya, bavuga amajambo y'uburyarya, barabaheretse mu itorero ry'Imana. Ariko mvise ubutumwa bwa Yohana, bagira gute? Baraza ngo babatizwe na Yohana. Yohana ati: "Mwabana b'inzoka mwe." Inamana mu mitima yabo baboneka ko ari abana b'umurwanizi, abana ba Satani. Maze Yohana arabacaha: "Niki cyabatumye muza?" Ariko arababwira ati: "Mwihane, mwihane, imitima yanyu ihindukire." Abo bantu bari abantu bakomeye mu itorero, bari abantu bakora ibikorwa bikomeye, ariko noneho baraza kugira babatizwe na Yohana. Aho niho hari ikibazo rero. Uno musi akibaza ati: "Mbega yemwe, jewe nashobora kubatizwa bigakunda?" Birakunda se? Ariko ijambo ry'Imana ariko ravuga hano, igihe Paulo yasigura i Efeso. Dusome mu Byakozwe n'Intumwa 2. Turiko turihuta, ngomba kurangiza, ngomba gutema mu makona ku mwanya ni muto cyane. Nari mfite byinshi nari kuvuga, ariko ndabona umwanya utankundiye. Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 19, sorry, Ibyakozwe n'igice cya 19 niyo ndiko ndaja, ndiko samariza umwanya. Umwanya ni muto gose. 19, umurongo wa mbere turagira gatandatu. Abigishwa ba Yohana Umubatizi, uwo ni wo mutwe w'amajambo. Reka dusome twihuta. Maze Apolo akiri Korinto, Paul aca mu gihugu cyo haruguru, ashika muri Efeso, asanga abigishwa biwe, arababaza ati: "Mbega mwarahawe Mpwemu Yera igihe mwizera?" Baramwishyura bati: "Ntitwari bwavyumve ko Mpwemu Yera yatanzwe." Arababaza ati: "None mwabatijwe umubatizo ki?" Bati: "Umubatizo wa Yohana." Pawulo ati: "Yohana yabatiza umubatizo wo kwihana, abarira abantu ko bakwiye kwizera uzoza hanyuma, ni Yesu. Bavyumvise babatizwa mu izina ryanje." Mu izina ryande? Bari babatijwe nande? Ariko bavyumvise ko tutari bwamenye ko Mpwemu Yera yatanzwe, ngo bavyumvise babatizwa mu izina rya Yesu. Inamana basuye kubatizwa kugira kangahe? Ariko tuko turigisha itorero ry'Imana, tuvuga ngo nome ni ukuvuga ntibari bwatahure. Uyu munsi iyo winjiye mu muryango wa Seven Day Adventist, muri uyu muryango w'Imana, ukumva urigishijwe byose ibyo Kirisito yatugeze kwigisha ubwoko bw'Imana, ni ngombwa utahure. Maranata! Ijambo ry'Imana iyo rigutahuza ibyo utari bwamenye, umaze kubimenya uca bugufi, maze ukibira mu mazi, ukikunkumura, ukahaguruka uri special person, umuntu ahambye akameremere k'imico n'imigenzo yiwe. Maranata! Usomye Abaroma igice cya 6, umurongo wa 4 n'uwa 5, haratubwira ko kubatizwa ari uguhambanwa na Kristo, ukazuranwa nawe, kandi tukagendera mu bugingo bushasha bw'uwo yamuzuye, Data wa twese ari mu ijuru. Amena. Ayo ni amajambo y'Imana. Nuko rero ndagira ndakubwira ikintu kimwe. Wewe uri ngaha uyu munsi, uri gukora igikorwa cyiza, uri gukora uregera ikirenge mu cya Yesu. Kubatizwa n'uburyo ijambo ry'Imana waryumvise ariko ukizera, hanyuma ugafata ingingo uti: "Ngomba kubatizwa." Ababatizwa uno munsi ni bake, bo bari bashasha batigeze kubatizwa, ariko kubw'ubutumwa bwiza bumvise uyu munsi bemeye guhitamwo kubatizwa ubugira kabiri. Alright. Ndarangije, ariko ngomba ndababwira ikintu kimwe. Ikintu kimwe mbona ndagirizeko abantu benshi ahandi ku kibazo cyo kubatizwa ubugira kabiri. Hano turafise abantu bakuru bakuru mu madini yose: Pentecostal, United Church, Fekabu, Baptiste, whatever. Abo bafise icyo bita monseigneur. Maranata! Monseigneur mu Kirundi cyosobanura iki, abagenzi? Bisobanura iki? Umukiza wanje, monseigneur. Inamana abo bantu ba monseigneur bishyize mu kibanza cy'Imana, ntaho batandukaniye na Pope. Pope avuga ati: "Ndi Imana hano ku isi, mfashe isi n'ijuru mu biganza." None twabatijwe na le Seigneur, monseigneur, abakiza. Uno munsi twari dukwiye guca bugufi, tukamenya ko abatubatije bishyira mu gishingo cy'Imana. Kwishyira mu gishingo cy'Imana bisobanura iki? Kurogota. Yohana 10, umurongo wa 30 kugera 33, hariyo amajambo. Kwishyira mu gishingo cy'Imana, kubona dufite ba senyeri, abasenyeri, ba bishopu, aba évêque bambaye na col romain, igihete cy'Abaromani, nibo batubatije. Mwava kubatizwa mugashikira ku bihumanya, ngashikira ku bihumanya. Nanjye niko biri, ntabazi imbata ya pasiteri nta kumva ushoboka, ariko imbata n'igihumanya. Maranata, imbata n'igihumanya. Twava kubatizwa, imitwe y'ingurube akabija ku meza yacu, iminofo myiza myiza. Yesaya 66 umurongo wa 4, wa 3 n'uwa 4 havuga ngo iki? Imana ivuga ngo: "Nzokwimarira ishavu ku bantu barya ingurube n'imbeba, abo bantu nzobimarira ku ishavu." Ukava kubatizwa ugaca ujya ibihumane, ukava kubatizwa ugatangura gutuka Imana ngo urabesha Mana, ibyagezwe byarabanze ku musaraba, ngo urabesha Mana, ngo isabato yarakuwe, yari y'Abayuda. Uno munsi nicyo gituma binjire muri uyu muryango, bumva uko kuri kose gusesuye, maze mwe mu Imana akabakora. Kandi turaciye bugufi, twihane. Maranata, nicyo gituma turi ngaha kuri uyu munsi. Nari mfise byinshi nari kuvuga, ariko umwanya n'uwundi, areka ngarukirize ngaha. Mwe mu Imana ashikara kukwigisha no kukugira inama muri iki gikorwa ugiye gukora uno munsi. Nuba uri ngaho uri umushyitsi, uri umushyitsi, ntagire isoni na nkeya ugira. Ukumva muhemu w'Imana kurongo ati: "Ngomba kubatizwa nawe," you are welcome, urahawe ikaze. N'ubu uhaguruke uti: "Ndashaka kubatizwa nanjye njye mu muryango w'abandi." Maranata, ntugire isoni. Wumva ugomba kubatizwa nawe, haguruka aho uri, haguruka aho uri. Amena, amena. Come on, come on, come on. Nimba hari wundi, nubwo yoba ari umushyitsi ashyitsi uno, come on, ntugire ubwoba guhaguruka. Come on, come on. Mushama wacu Matiyasi. Welcome. Ntugagire ku gatebe mu kanya ho dushikira ku mazi. Ntiwiyumvire ngo wazanye ikoti imeze gutyo, mbe mu Imana aza kuronka icyo akwambika, maze wuruke mu mazi mu bandi. Nta gusubira inyuma uno munsi, wuruka mu mazi mu bandi. Ukuri ntiwitinye, mbe mu Imana akora igitangaza hariya ku mazi, arakwimbuza mu mazi. Maranata, turarangije, reka turabe mu masengesho magufi. Data mwiza, Mana yacu ibirenge kizima, ndagukengurukiye kw'ijambo ryiza udutekereye muri kano gatondo. Hezagira ubwoko bw'abatumvise, hezagira n'abandi bakiri mu ntebe, maze no turi mu rugendo tugashyika ni kuri Yorodani, ugira icyo ukora mu mitima ya benshi. Uwumva ashaka kubatizwa aduze urutoki, ntave kuri Yorodani atabatijwe. Data, ndakwinginze ukora ibikorwa byawe, uguruka ko kwigaragaza mu bana bawe, mu izina ry'Umucunguzi wacu Yesu Kristo, amen. Icyo washakaga kuvuga? Reka tubasabe mwihangane nk'idakika imwe, kuko uyu sokuru wacu ngo hari ijambo yashakaga kuvuga imbere y'iteraniro, ntabwo twamupfukirana. Karibu cyane. Yeah. Karibu rwose. None ngombye kugira ngo nikuremo umwanda, mbe uwera w'Imana.